Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр. Си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, мы нэтынхэм хэт лӏыхъужьхэм пщӏэ лей яхуэтщӏу къыдогъэблагъэ, дропсалъэ я дуней еплъыкӏэ гъэщӏэгъуэнхэр, ахэр къыдотӏэщӏ гъащӏэм щаубыда щӏыпӏэхэм зэрыхуэкӏуам, я ӏэщӏагъэхэр къызэрыхахам. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, щапхъэ къызытепх хъуну цӏыхухэр ди плъапӏэхэм фэри нэӏуасэ фахудощӏ. Мис апхуэдэ цӏыхухэм пасэу яхэуващ ди хэкуэгъу щӏалэщӏэ, адыгэ усыгъэм хуэӏэижь, урыс усыгъэми хуэӏэижь, напщӏэтелъу убж хъуну усакӏуэ щӏалэщӏэ Чэнджэщауэхэ Артур нобэ ар си псэлъэгъущ. Еблагъэ, Артур. Гъэпсэу, Тхьэразэ къыпхухъу, пщэдджыжь фӏыуэ псоми. Тхьэм уигъэпсэу. Усэ гугъу тщӏын ипэ къихуэу, Артур, мыпхуэдэу жыдгъэӏэт. Блиц упщӏэ жэуап мо кӏэщӏу нэхъапэ дыгъэщӏи. Си щхьэкӏэ куэдрэ срохьэлӏэ, уэ Чэнджэщауэхэ я щӏалэ сыт хуэдэу тхэрэ жари. Къуажэкӏэ, къалэкӏэ укъыщыхъуа, уздеджа тӏэкӏухэм моуэ кӏэщӏыбзэу жыдгъэӏэт. Сыкъыздэхъуар Черкесск къалэра, къалэм сыдэса, ауэ лъэпкъкӏэ сызщыщыр Зеикъуэ. Куэд зэману щызгъэкӏуа къуажэм гъэмахуэ зэрыхъуу щыгъуи сыкӏуэти, си дадэрэ нанэрэ сабгъуэдэсу, ахэм хуабжьу сэри куэд къысхалъхьа, мис хуэдэ адыгэбзэри, адыгагъэри си гум, си псэм хуабэу къинэжахэ, мис апхуэдэу. Дэнэ ущеджа? Сыздеджар еджапӏэ, мис мы Черкесск къалэм дэт 16-я школа, абы гимназием абы сыщеджа. Итӏанэ Ставрополь абдей къыщызухри, сызэреджари си лэжьыгъэм темыхуэу хъуа. Абы сыщеджэри. Сыт узыхуеджа? Финансы и кредит жэуэ экономисту седжэри. Сылэжьа абыкӏи, илъэс зытӏу сылажьэри, итӏанэ телевидениер къызэӏуахыу щызэхэсхым, мис мы канал Архыз 24-м абы сыкӏуэжа хъуа. Догуэ, экономикэмрэ ахъшэмрэ телевидениемрэ зэпыщӏэныгъэу зэхуаӏэ. Модэ Валерий Меладзе еупщӏауэ щыта гидромелиорацие сызыхуеджари, ауэ уэрэдымрэ псымрэ текӏуар хэт жери еупщӏат. Абы нэхъей ахъшэмрэ телевидениемрэ текӏуар хэт? Текӏуар телевидение, ауэ ахъшэри тӏэкӏу текӏуами ди гуапэт. Аракъэ ар гъэщӏэгъуэн, ауэ дэ щӏэныгъэ уиӏэу телевидение, телевидениер ди хэкуэгъу щӏалэ и жыӏауэ шумэдан къозэрымытыжым хуэдэ, хыфӏэбдзэни уигу пыкӏкъым, пхьынуи тыншкъым. Ну, зэдэтхьыну ди гугъэщ, зыгуэрэ зэдэдгъувыну, ар телевидениеми ахъши къыпхуихьыфыну. Ауэ ӏущу зыгуэрэ тхуэгъувмэ, тхуэгъувкъымира иджыри ди зэманыр. Зэкӏэ жыпӏурэ. Нтӏэ, иджы усэмкӏэ къэдгъэзэжынщи, нэхъыщхьэу нобэрей ди зэхуэзэныгъэ къызэрыкӏар. Жэщыкум усэ седжэ си хабзэ. Срихьэлӏа «Мужчины плачут вглубь» жыпӏэри. Абы сызэригъэпӏейтеяр, а псалъэр дэнэ къриха гъуэгу махуэм ежьа щӏалэ цӏыкӏу. Мыр даурэ урысыбзэми мыхуэдэу хуэӏэижьу жысӏэри, узэрыкъалэдэс еджакӏуэу щытар умыгъэгъуэщауэ бзэм хуабжьу шэрыуэу уроӏэбэ. Усыгъэкӏэ жыхуэсӏэр. Куэд. Япэу тхэн зэрыщӏэбдза урыскӏэ. Япэу къызэрыщӏэздзар урысыбзэ, тхылъ куэд, усэ куэд седжэу щӏэздзэри, илъэс илъэсипщӏым схэту зы япэ тхылъ, ди дей Гамзатов и тхылъ къэзгъуэтри, и усэхэр иту. Абы седжурэ сыдихьэхри, сэри мис апхуэдэу усэхэм седжу, урыс классикхэм куэд куэд седжу щӏэздзэри, иджыпстуи си унэм дей тхылъ куэд щыӏэ. Уи Бродскэми, уи Высоцкий, уи Рождественский. Итӏанэ ар сытхурэ куэдым къызжаӏэт, уадыгэу адыгэбзэкӏи зыгуэрэ бытхкъэ, щӏалэ, жаӏэурэ. Пэж жысӏэнщи, куэдрикӏи сыпылъа, япэ дыдэуи адыгэбзэкӏи зыгуэрхэр сытху, ауэ сигу ирихьтэкъым зэрыхъур. Къэхъуар сцӏыхукъым, илъэс зытӏукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, адыгэбзэм нэхъ сыдихьэхри, зэкӏэлъхьэужьу стхыу щӏэздза усэхэр. Сыту фӏыщэт. Ну, сэри сыпылъа. Сыту пӏэрэ нэхъ сыдихьэхри, а псалъэри, а гупсысэри къыпхуэзыхьар? Нэхъ сыдихьэхри жыхуэпӏэр? Схужымыӏэну. Адыгэнра? Адыгэныр, мыст, куэд ныбжьэгъуу нэӏуасэу сиӏэу хъуауэт, Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ щыӏэу, ахэр я псэлъэкӏэ сытхэр сигу ирихьа, ахэр мо литературнэ дыдэу адыгэбзэкӏэ зэрыпсалъэхэр. Итӏанэ Адыгеймкӏэ. Куэд си нэӏуасэу сиӏэхэми я диалектхэр, ахэм я адыгэбзэри сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа. Сытми тхылъхэм седжэу щӏэздза, усэхэм седжэу щӏэздза. Сэри сыщыпсалъэкӏэ адыгэбзэкӏэ нэхъ къабзэу сызэрыпсэлъэным сыпылъу мис апхуэдэу сыхъуа, мохэм сапсалъэурэ. Сытми ар цӏыхухэм я фӏыгъуэкӏэ мис апхуэдэу ахэм къысхуахьа. Цӏыхур цӏыху щӏыж щӏыжиӏэр ара? Тӏэ, апхуэдэ, апхуэдэ. Уезыгъаджэри, Сытми удэзыхьэхри ара? Усэхэр, ну, пэжыр жысӏэнщи, иджыпстуи зэрыстхэр адыгэбзэкӏэ сигу ирихькъым, а ди адыгэ тхакӏуэхэм, усакӏуэхэм япэжыжьэ иджыри, ауэ ахэм сахудэплъейуэрэ селэжьыну сыпылъщ, икӏи си адыгэбзэр хэзгъэкӏуатэурэ усэхэри нэхъ дахэ, нэхъыфӏ, нэхъ куу зэрысщӏыну сыпылъщ. Уэ езым уи усэ зэбдзэкӏыжа? Урысыбзэкӏэ тхауэ, уигу ирихьу, мыр адыгэбзэкӏэ тхауэ щытамэ аратэкъэ жыпӏэу? Уигу? Апхуэди щыӏэт. Апхуэдэу зэ журнал гуэрэм Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ къысхуащӏи, мис мыпхуэдэу адыгэбзэкӏэ усэ тхуейщ щыжаӏэм, адыгэбзэкӏэ жысӏа усэу зытӏущ сиӏэр жысӏа. Ну, зыгуэрэ пхуэтхмэ, пхуэтх, мис тхьэмахуэ удотри, жаӏэ, тхы. Сытми, урысыбзэкӏэ усэ гуэрхэр сиӏэти, ахэр адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏыжри, мис апхуэдэуи къыдэзгъэкӏауэ щыта. Нэмыщӏуи зэ урысыб Адыгэбзэмкӏэ урысыбзэкӏэ зэздзэкӏыуи апхуэди къэхъуа, адэ зэ Тут Мишэ, Тут Михаил жэуэ усакӏуэ, адыгэ усакӏуэ, абы зэ дызэпсалъэри, мис мыпхуэдэу си тхылъыр урысыбзэкӏэ схузэбдзэкӏкъэ щыжиӏэм, сытми ари зэздзэкӏауэ щыта. Усэбзэр бзэ щхьэхуэ ар. Мы къызэрыкӏуэ дэ дызэрызэпсалъэмрэ усэбзэмрэ шумрэ лъэсымрэ хуэдэ. Усэбзэр къуза, лъэщ, куэд Куэд къызэщӏеубыдэ абы усэ рифмэхэр зэтехуэу, псалъэ кӏэухыр зэтехуэу зытх дэтхэнэри ар усакӏуэкъым. Псалъэхэм я къэлъыхъуэн, а псалъэ хэплъыхьам и къэлъыхъуэн гугъу уригъэхьу пӏэрэ? Куэд уеджэмэ уригъэхьыну си гугъэкъым, пэжкъэ? Урысыбзэкӏэ апхуэдизу сригъэхькъым. Урысыбзэкӏэ си щхьэм къыщихьэкӏэ рифмэхэри зыгуэрурэ езыр-езырурэ нэхъ псынщӏэу зэфӏокӏ. Адыгэбзэкӏэ нэхъ сегупсысын хуэдэу мэхъу, ауэ ари зэщымыщ зэрыхъур. Сытми зэзэмызэкӏэ рифмэхэри иӏэу же си щхьэм къохьэри мис апхуэдэу усэр тхылъым щӏыпӏэ дей тызотхэри ара. Узэрыгупсысэр урысыбзэ? Адыгэбзэ. Адыгэбзэкӏэ уогупсысэри. И нэхъыбэм адыгэбзэ. Урысыбзэкӏэ зыбодзэкӏыж. Адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи сопсалъэ, ауэ и нэхъыбэм адыгэбзэ. Ну, сызэрегупсысыр ара адыгэбзэ. Расул Гамзатов япэ дыдэу еджэн щыщӏэбдзакӏэ ар хуабжьу лъабжьэ хъарзынэ. Уи гум зыхищӏэ ӏуэхугъуэхэр нэхъ уи гъунэгъу утетхыхьыну. Пэжыр жысӏэнщи, си гъунэгъу икӏи сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ сабиигъуэм щыщӏэдзауэ си анэ си адэми сыт щыгъуи къызжаӏэт. Зытемынэ зепхуэрэ, уэ усабий, мыпхуэдизым уемыгупсыс, мыпхуэдиз уигу емыгъэжалӏэ, жаӏэу. Сыхуейт, пэжыр жысӏэнщи, апхуэдэуи щымытынуи. Уозэш зэзэмызэкӏэ адрей цӏыхухэр зэмыгупсысым уэ уогупсыс, ар уи гум къоуэ, ар уи кӏуэцӏым илъщ. Узыгъатхэр ара-тӏэ? Уи кӏуэцӏым илъщ, ар уегъэгузавэ, уегъэгумэщӏ куэдрэ. Уегъэпӏейтей. Сэ сыхуейт, сехъуапсэт икӏи пэжыр жысӏэнщи, адэ нэхъ. Адрей цӏыхухэм уэ ар ещхьу ущытыну. Си ныбжьэгъухэм, си ныбжьым ехьэлӏауэ-щэ, ахэр зэгупсысым сэри сегупсысу апхуэдизым, апхуэдиз зезмыхуэну сыхуейти, ауэ зэи схузэфӏэкӏакъым. Иджыпстуи куэдрэ къохъу Апхуэдиз гупсысэ си щхьэм илъщи, срагъэзэш. Мыр сэ сызэрегупсысымкӏэ ар щӏыпӏэ вот тезмытхэм, ар си щхьэм изгъэлъмэ, срегъэзэш. Узэпызузу сыхуейт. Ар къэхъурэ усэр тхылъымпӏэм техуэмэ, абы тӏанэ уи пӏейтейри пщхьэщокӏ. Тӏэ, нэхъ уи щхьэр нэхъ хуит мэхъу, хуитыныгъэ егъуэт сытми тхылъымпӏэм бгъакӏуэмэ, ара зэрыщытыр. Дунейм къытехьэмэ. Тӏэ. Хуабжьу гъэщӏэгъуэн. Усакӏуэхэм я дунейр адрей цӏыхухэм ящхькъым пэж дыдэу. Мыдрей лэжьыгъэ къызэрыкӏуэм пхудэхьу пӏэрэ? Гугъу уригъэхьрэ зэдэхьыну? Гугъу уригъэхьа жыхуэсӏэр нэхъыбэу сызыщӏэупщӏэ зэман уиӏэу пӏэрэ? Зэманыр... Телевидением зэманыфӏ дыдэ ехь. Куэд, куэд ехь зэман, пэжыр жысӏэнщи, мащӏэ дыдэ сиӏэр куэдрэ Сыт щыгъуи солажьэ, сыт щыгъуи лэжьапӏэм сыщыӏэ. Сыщытхэр. Махуэкӏи сыздэлажьэм сытӏысу стхынкӏи хъунущ, жэщымкӏэ. Ауэ сыт щыгъуи нэхъыфӏу сыщытхэр жэщыра. Ар псори жеижауэ, дунейр нэхъ щэху хъуауэ щыщыткӏэ, уэри нэхъ уогупсысэф. Ауэ абы и лъэныкъуэ ӏей иӏэщ, ужейкъым. Жэщкӏэ дыжейкъым, ар куэдми къызжаӏэ, уи режимыр бгъэтэрэзыжын хуей, апхуэдэу хъунукъым сыткӏэ. Ауэ, ну, зэрыщытыр ара, адрей творческэ цӏыхухэми саупщӏати, усэ зытххэми зымытххэми, псори ара, псори щылажьэр жэщыра. Ахэри ара. Зы махуэ Мэшбащӏэ Исхьэкъ къэкӏуат дэ. Исхьэкъ и творчествэм дауэ хущыт? Хуабжьу си псэм куэд къыхилъхьа. Исхьэкъ тхьэегъэпсэушхуэ пэжу жысӏэну жысӏэну сыхуей, абы и тхылъымкӏэ ди адыгэ тхыдэр нэхъыбэ дыдэу къызэрысцӏыхуар ара. Нтӏэ, тхылъым, тхылъыр, тхылъ дэфтэрхэр и лъабжьэу абы зэритхыр. Езым и жыӏауэ сноскэ хуэсщӏурэ, жи, мы къыздисха, къэзгупсыса къысхужамыӏэн щхьэ, къыздисха архиври зытет напэкӏуэцӏхэри стхыурэ сощӏ, жиӏа. Хуабжьу лэжьыгъэшхуэ иригъэкӏуэкӏа адыгэ литературэм, адыгэ тхыдэм куэд, куэд хуабжьу къыхилъхьа. Хуабжьу, хуабжьу. Тӏэ, иджы абы ар жиӏа, фи лэжьакӏуэ цӏыкӏур еупщӏт, даурэ узэрытхэр, жери. Машинкэ бжыгъи, компьютер бжыгъи си унэм щӏэт, ауэ псори а стхы бжыгъэр зэрыстхыр ручкэ къызэрыгуэкӏ, ручкэ къалэм ӏэкӏэ зэрыстхыр, жери. Дгъэщӏэгъуа моуэ тщӏри деплъа, ахуэдиз, ауэдэкӏэ дауэ узэрыхущӏыхьэр? Мо ищӏа, мобыкӏэ сигъэтх хуэдэу къысщохъу, жери. Ар жыхуэсӏэр усакӏуэхэм я щхьэм къихьар ягу къэкӏа къуэдеймэ темэр тхэну щытӏыскӏэ езыр-езыру къакӏуэ къыщӏэкӏын. Апхуэдэу щытщ, пэжу жысӏэнщи, ари сэри гу лъыста абым. Куэдри урегъэгупсыс, ар къыздикӏыр щӏыпӏэкӏэ зыгуэрым уи щхьэм кърилъхьауэ, зыгуэрым уигъэтхыу. Апхуэдэ куэдрэ-тӏэ. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, ауэ сытми ари къакӏуэкъым. Мужчины плачут в глубь-р зытебухуар сыт, Артур? Куэдрэ гу лъыста лӏэныгъэхэм сыщыӏами, сэ сщӏэ гукъеуэ гуэрэ унагъуэр щыхэткӏэ сыткӏэ лӏыхэм я нэпсыр къызэрамыгъэлъагъуэр, ауэ ягу къызэреуэр, я гур зэрыузыр плъагъуу. Адыгэлӏым и гум щыхъэр щэхуу, нахуэ имыщӏу. Апхуэдэ. Ара къипхар, ара? Дэри ахэр ар къытхалъхьа. Ухуей ухуэмейми, уи гум ибогъэлъ ар псори. Уи напэмкӏэ, уи нэпскӏэ къыпхуэгъэлъэгъуэнукъым, апхуэдэу дагъэсащи, пэжу зэрыщытыр аращи, лӏыхэр зэрыгъыр я гумкӏэ, я кӏуэцӏымкӏэ, я псэмкӏэ. Ар зылъагъур Тхьэшхуэра, Алыхьышхуэра. Адыгэу ущытыныр гугъущ, ауэ сытми жиӏакъым Бемырзэ Мухьэдин. Уи лэжьыгъэм и гугъу тщӏакъым, ауэ псоми ялъагъури абы и гугъу сщӏыкъым. Ауэ усэ ехьэлӏауэ пэрыту нобэ щӏалитӏ диӏэщ, Бемырзэ Зурабрэ уэри. Тхьэгъэпсэу. Тхьэм фи къалэмыр лъэщу игъэлъащэ, ар тавтологиещ ди жыӏэкӏэу, ауэ къару щӏэлъу куэдрэ уигу къихьэнуи птхыхэм модэ Нобелевскэ премие зратынум зеппщытын хуей спортсменхэм сыт ухъуну ухуей жытӏэм олимпиадэ къэтхьыну тхуейщ жаӏэкӏэ си гуапэ мэхъу. Усакӏуэми и олимпийскэ щыгур Нобелевскэ саугъэтращи, Алыхьым къырвигъэт тӏуми. Арэзы къыпхуэхъу, Тхьэр. Фӏыщӏэ ин пхузощӏ, хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэну сынопсэлъа. Арэзы къыпхуэхъу. Тхьэ уигъэпсэу. Тхьэгъэпсэу. Ди эфирыр зэрытхуэбгъэдэхам папщӏэ. Си гуапэ Зураби хэзгъэувэжынщи, Бемырзэ Зураб, мис мы адыгэбзэм упщӏэ къызэптат нэхъ удезгъэхьэхар. Вот Зураб, Бемырзэ Зураб и усэхэм сыдригъэхьэха, ари хэтщ абы. Зураб си къуэш нэхъыжьу апхуэдэу сыхущытщи, хуабжьу ди гур къихауэ зэхуэдэу дызэхущытщи, тхьэгъэпсэу жесӏэну сыхуей. Сыту фӏыщэт, сыту фӏыщэт апхуэдэу зэрыщытыр. Тхьэ уигъэпсэу. Тхьэ уигъэпсэу. Ныбжьэгъухэ, пыдощэр адэкӏэ ди нэтыным. Нтӏэ, зи цӏэ къитӏуа тхакӏуэ усакӏуэ гъуэзэджэ емызэшыжу адыгэм хуэтхэ лэжьакӏуэшхуэщ Мэшбащӏэ Исхьэкъ. Исхьэкъ мы махуэхэм Хьэбэз щыхьэщӏам къыжиӏа псалъэр игъащӏэкӏи адыгэ энциклопедием иптхэу лъэхъэнэ къэс псэу цӏыхухэм а. Классикэ жанрыр, жанрым и классикэ жыхуаӏэм хуэдэу ебгъэдаӏуэу тхыдэм, щэнхабзэм и дыщэ пхъуантэм хэтлъхьэу зетхьэн хуей псалъэщ. Девгъэплъ, девгъэдаӏуэ абдеж къыщекӏуэкӏа зэхыхьэм щыщ теплъэгъуэхэм, ныбжьэгъухэ. Мэшбащӏэ Исхьэкъ и къэкӏуэныгъэр зытеухуар Графиня Аиссе романым къытращӏыкӏа фильмыр гъэлъэгъуэнрат, ауэ езым пэублэ псалъэ щратам щыгъуэ къыжиӏар нэхъыбэу зытеухуауэ щытар лъэпкъым и блэкӏар джыным, абы дерс къыхэхыным дяпэкӏэ дызэрыпсэун хуейм. А ӏуэхугъуэхэр дэтхэнэ адыгэми ищӏэн, ицӏыхун хуейщи, ахэм махуэ къэс уедаӏуэми лей хъунукъым, псом хуэмыдэу апхуэдэ пщӏэ зиӏэм ар чэнджэщу къыщыуиткӏэ. Сэ романыр стхыхэрэ зэрысухыжрэ, я си Аллахь, джыри илъэс, илъэсищэ гуэрым или зы лӏэщӏыгъуэ гуэрым, зы илъэс щэныкъуэ гуэрым дыпсэуну, дыщыӏэну. Апхуэдэкӏэ загъуэр соухыж сэ стхахэр. Всемирная глобализация, абы дэ дахихьэну, дэ нэхъ нэхъ лъэпкъ инхэри абы хихьэнху, ахи ӏуихынху, ӏуихынхэкӏи мэхъу. Аращи, дэ дызыхуэсакъыжын хуей. Дэ, дэ анахь лъэпкъыжьу дунаим къытехъуамэ дащыщ. Ар фэ фщӏэн хуей, сэ мыбы сыкъэкӏуакъым ар фэ фэзгъэщӏэжыну. Объединенные Нации модэ Нью-Йорк дэтым тетхам хуэдэу иджыпсту лъэпкъ пщӏищрэ хырэ ахэм дэ дахэт. Ди адэжьмэ я нэхъым нэхъым къытхущана ахэр. Ахэр нобэ тӏэкӏэкӏ мэкӏуэд ахэр. Ахэр зымыгъэкӏуэдын хуейр фэра. Ауэ мыпхуэдэу нобэ мы сэ слъэгъуар, дыдейкӏэ зыбгъазэми, Къэбэрдейкӏэ зыбгъазэми мыпхуэдэ кӏэлэцӏыкӏухэу, мыпхуэдэ пщэжьейхэу ахэр диӏэхуэ дэ дунейм дытетыну, дыпсэуну. Абы дызэхуэсакъыжзэ, нобэ дэ дыщыпсэурэ хэгъэгур хэгъэгу Российской Федерации, Урысей жыдоӏэ, итӏанэ Российская Федеративная Республика, дэ адыгэхэм хэгъэгуищ диӏэу дыхъуа. Фэ цӏыхубэм мыбы щыс адыгэхэр, къэрэшейхэр, нэгъуейхэр, абадзэхэр, урысхэр дызэдэпсэун хуей. Ауэ зым зыр фэ мыпхуэдэ фыдэтлъэгъуат, фэ мыпхуэдэ къыдэфщӏа, мыпхуэдэ зэтщӏэжа жыфӏэу апхуэдэу дахэкӏын хуей. Хэти ез лъэпкъыу зыщыщыр къэгъэнэжын хуей. Аращи, дызэфэсакъзэ, дызэхуэсакъзэ дыпсэун хуей. Ара сэ нобэ сыкъызыхуэкӏуар. Хеты, хатты жиӏэу нобэ Тырку хэгъэгум щыпсэухэр адыгэ лъэпкъхэу хет, хатмэ дащыщ дэ. Ахуэщӏыфакъым. Рамзес, апэрэ Рамзес, ятӏонэрэ Рамзес, фараон кӏуэ нэхъ зыщӏэ историем, джа лъэхъан дэ ящэнэрэ яплӏэнэрэ империеу дыщыӏа. Ауэ дэр-дэру дыху. Абы стхащ абы щхьэ роман сэ. И цӏэра, Эхо далекой эры или 20 вечеров среди хаттов. Зэман чыжьэм и джэрпэджэж е хьатхмэ я пщыхьэ тӏокӏрэ къыжысӏа сэ абы. Сыщыӏа а лъэныкъуэм зэкӏэ зэзгъэщӏахэр, сыт къытэхъулӏахэр къытэхъулӏа а хэгъэгум? Хьэтуцэ жыхуиӏэр столицэр къалэшхуэра иӏэ, езы зырхэу адыгэхэр зэрышхыжа. Зэрышхыжри дунейм зытрагъэкӏуэдыкӏыжа. Абы тхуэсакъын хуей. Ара дызымыгъэхъуар дэ. Дэ зы лӏыфӏ гуэр къытхэкӏмэ, а лӏыфӏыр загъэшэскӏэ, абы дэ къызэрытлъэфэхыну дыпоув. Фыгъуэныр, фыгъуэныра дэ. Зыгуэрым и унэ, унэ дахэ ищӏамэ, ефыгъу абы, уемыфыгъу. Ауэ апхуэдэу сэри нэхъыфӏ сщӏыну жыпӏэу джауэдэу упсэун хуей. Дэ ар тхэт сэ си романхэр абы еджахэм, может, их помнят, они знают, но я об этом всегда пишу. Аращи, дызэхуэсакъыжын хуей. Сэ си романхэр архивнэ документхэр, сноскэхэр ахуэсэщӏ. Еджэрэ мыбы Мэшбащӏэ Исхьэкъ и щхьэкуцӏыр тӏэкӏу зыгуэру къызжамыӏэным щхьэкӏи ссылаюсь, я сноскэхэр ахуэсэщӏ. Откуда и что документально. Если я не сделаю это, куэд ӏей щыӏэ мыбы къыптебэнэнри, дэ зыми ӏэбжьыб хуэтщӏкъым. Дэ дыпсэуа, дыщыӏа, иджыри нобэ дыщыӏэ тфӏэигъут дыпсэуфэкӏэ. Ауэ фэра зи лажьэр мыра абы къыдэфщӏахэр, ахэр сэ истхэкъым. Си къамэр, си сэшхуэр лъы къыпызгъэжкъым, лъыр къыпыжми фэ фэзгъэлъэгъукъым. Фэ зыфэзгъэлъэгъукӏи ныбжьыкӏэ диӏэхэм сэ бырсыр апхуэдэу ясымыгъэщӏын щхьэкӏэрэ сотх. Фэ феджэри, феджэри, фэ къызэрыгурыфӏэу фыпсэу. Урысми, къэзакъми, не один, наоборот, абы къызжаӏэ сэ Мейкъуапэм зыгуэр зылъэгъур. Мыпхуэдэ историе, мыпхуэдэ тарихъ фиӏэми дэ тщӏэтэкъым, жаӏэри. Ар язгъэщӏэн хуейр щӏэныгъэлэжьхэра? Щӏэныгъэлэжьхэракъым, ауэ абы япэ язгъэщӏэн хуейр тхакӏуэхэра? Сэр-сэру загъуэр сызыхуогубжьыж, зыгуэрхэр къыздэмыхъумэ, Тхьэ селъэӏу. Сыгъуэлъыжмэ, нобэ махуэр сэ сызэрыхуейу, уэ узэрыхуейу кӏуа. Угу иримыхьаи сигу иримыхьа къыхэкӏыгъэнкӏи мэхъу, ауэ пщэдей махуэр нэхъыфӏ хъун. Мис апхуэдэ гъащӏэ еплъыкӏэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ къадэгуэшащ Мэшбащӏэ Исхьэкъ Хьэбэз районым и жылэдэсхэм щаӏущӏам. Пасэм щыгъуэ усакӏуэ зэчий зыхэлъу щыта джэгуакӏуэхэм я пщэрылъышхуэт цӏыхухэр ягъэгуфӏэныр, гушыӏэкӏэ ягу къаӏэтыныр. Сэ си псалъэ закъуэкӏэ къэрабгъэр лъэпкъым и хъумакӏуэ лӏыхъужь, дыгъуакӏуэр щыпкъагъэ зыхэлъ цӏыху сощӏыж. Бзаджэм си пащхьэ зыкъригъэхуэну хуиткъым, мыхъун псоми сэ срабийщ, жери апхуэдэу и щхьэ хужиӏэжат пасэрей джэгуакӏуэ гуэрым. Абы къикӏращи, псалъэм и къарур лъэщщ, фӏэлӏыкӏыныгъэрэ къарурэ иӏэщ. Иджыри аращ усакӏуэм, тхакӏуэм яӏыгъ ӏэщэр нэхъ ӏэщэ лъэщхэм ящыщщ. Ди эфирым щыӏуа псалъэр фигу нэсамэ, ар ди лэжьыгъэм и уасэ нэхъыщхьэу плъытэ хъунущ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Абыкӏэ сэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, узыншэу фыщыт.